Jank błówka łedzesant lat przesiedł ze szkłełe kąsk rozjeziony i zaraz wemówką do memci. Mema, tere jolesa jeź dowiedzył, jaką te jest cegunką. Jojuwicy w niziudnego błecuna nie wierza, bo szkulnino nama goda, że to są płewiosciłe tych błecunach. Terele mierzecie tak prawdzewą, prawda, skąd kaś temie myśl? Kłe była jachuno do Gdyni i jemce co kupiła na targły. A kłyleś te zamy zapłacęła? Kłe 100 złotych. To je szło. Jak zamie, to jeś nie było za wiele, ale rzecie lemie skądka te mosiwka, moja sostyrka. Kłe ją tyś w Gdyni na targły kupiła. A kłyleś te za nią da? Tyś 100 złotych. To ju było, by ten sieku, to było wiele za wiele. A czemu za wiele za tak piękną sostyrkę? Kołena dochje panknianty. Mema dobrze niełe bez żyle kupi w siatku et stronę. Łeś je wiedno jak bez nóg, nek prosto w kłezy róg. Chcemy leso zarzec.